Digital India lapen parivartan na sarkar. Karbi Anglong District CM Dr. Tuiram Ronghang kijapon na sarkar ingtang kringpen kijapon na porahut apar lang somepialong sarkar pen kipiahem PMAYG ahem so kikim pitor lektheahem code number lake AS 166167 hawal la so ahem so kikim pivek atum supervisor Samson terangke langsomepi ahawar mojari teronarong amikarlo lapen Timothy teron ke langsomepi ahawar risak thepi binasing teron arong amikar anchot kali Nilip development block BDC chairman arputa kichitang abang phulo latum bengalong batai hini tangka vukpila pamat ahem phu aphan ari pachepar pulok non ke ningkan phoso se pleng eta phita Nilip development block gram sevak Bimal Milik video Juli terang pi ei tanuj tanmay mohanto atum adimaklong dam hai hedet amat ahem rotanu jok parjap prong amat pangram suanvet lapuson kidu kelak arata tumaphan kelang pachingbar du nang jiarpu kidovek Nilip MSc pobitrorong piahin penta thangnat asai dengpon pedet Nilip pen mosesterone 365 News India tela bang so hem ke gikim tum ke maman ne kim dang ke Samson terang pen teron gala mystery ke claim bang gala dak Nelitum rong sila hai kami la paisa ke en ben ajo ne sila tum danak patang ke kidal hai paisa en betah ini an arlo samia kamang ke chun sidal ahem bang nam patang pi pidayat lah paisa betah ni lai ta paisa bang betah ini lo ke lai ta nana pichalang ba malata nana pi bang be pin lah kan la nang ke la nang ke dang kami betah ini dah na lang ke patang ku bom lah ke tu ke kami patang pi pedal lah nang pila la tamang ku juga buat ni patang pu no oh matha ke la pula hai nak jong si nang patang pi nang patang jong si neng hang pate nang patang pi nang pu ya lah